Удмурт Гербер шулдыръяськонэз усьтӥзы элькун но кар кивалтӥсьёсын ӵош лыктэм куноос. Со Бурятия но Коми элькунъёслэн Кун Думаысь депутатъёссы. Соос люкаськемъёсты вашкала удмурт праздникен но Россилэн нуналэныз ӟечкылазы. Нош Татьяна Ишматова пусйиз, та нунал огазея Россиын вань улӥсьёсты. Праздникен! Сюлмамы но, луламы но котьку но ӟеч мылкыд мед луоз, котьку но юн тазалык мед луоз, ваньмыз мед удалтоз, Инмар мед утёз асьмеды, мед чузъяськоз удмурт кылмы, мед чузъяськозы удмурт кырӟанъёсмы, мед пиналъёсмы данъяськыса вераны быгатозы: «Мон удмурт» шуыса. Валтӥсь сцена вылын шулдыртӥзы «Италмас», «Шулдыр ӝыт» ансамбльёс, «Чебеляй» студия. Ужазы пӧртэм пумо площадкаос. «Удмурт кенеш» ассоциацилэн азбарез огдыре огазеяз пӧртэм арлыдъемъёсты. Илья Акилов «Шунды» лагерьын дышетӥз «Уя ӟазег» калык кырӟанэз. Со вань удмуртъёслэн яратоно шудонзы луэ, шуэ. Вашкала кырӟанъёс на, исын со али дуннелэн но ярало на, мар ке шуоно, пара ваньзы утчало шуыса, и ваньзы та шудонъёсын шудыны яралысал. Татын ик нылпиослы кык инты чакламын вал: Кузебай Герд нимо гимназилэн спортъя площадкаез но билингва проектлэн шудон но киуж лэсьтонъя интыосыз. Мон учкисько, нылпиос туж трос туэ люкаськизы, огез, шуом, нылпи вуэ, мукетыз кошке, но вань нылпиос, кудъёсыз татын ужало ини час но ӝыны. То есть соослы милям площадкамы кельшиз. Ма, кызьы уз кельшы, котькудӥз нылпи татын уно призъёс люказ. Тани Эва Добрякова ушъяське, солэн быдэс сумка луиз. Цветной ручкаос. Куинь вож ручка. Набор цветной фломастеръёсын. Нырысьсэ квест радъязы «Удмурт дунне» газет редакциысь журналистъёс. Шудонэ куинь командаос пыриськизы. Сьӧд кужымъёслэсь гожтэмзэс, каргаськемзэс лыдӟе Светлана Пикулева. Газет уз ни поты, нош берлозэ потэм номеръёсты ми туж ӟеч интые ватӥм. Калык доры соос уз ни вуэ, ха-ха-ха. Библиотекаосы но уз вуэ, ха-ха-ха. Адӟоды ай тани, нокин но номыр но уз шуы. Соку ик вералом, квестын ватэм «Удмурт дунне» газетлэсь берпуметӥ номерзэ тужгес но ӝог «Валамон-паримон» команда шедьтӥз. Чырмыт бызьылэм шудэм бере ческыт кошкиз ӝук. Туэ черодын нокыӵе бугыръяськонъёс ӧй вал, со ваньмызлы тырмиз. Туэ сӥльыз но трос, и ческыт вообще, и сылалыз но, ваньмыз нормальной. Тырмиз-а сэре? Туж ческыт тырмиз. Ми быдтӥськом ини, быдтӥськом ини, тӥни та почти та мында вал. Татьяна Трофимова, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал.